Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk kumaniase nusantara dari Sabang sampai Merauke nah, di video kali ini saya akan menjelaskan tentang manfaat larutan penyegar cap kaki 3 apa manfaatnya simak video saya dari awal sampai akhir supaya tidak gagal paham karena ini uh, manfaat banget uh, tip yang bermanfaat banget untuk para pemula khususnya seperti itu ya jadi intinya intinya langsung inti video padat berisi dan langsung inti to the point yang pertama adalah Manfaat larutan penyegar kaki ketiga adalah pertama meningkatkan power pada burung perkutut nah, ini. Untuk uh, burung perkutut yang mem tidak mempunyai power itu bisa meningkatkan power pada burung perkutut, ataupun keras uh, burung perkutut, ataupun volumenya tambah meningkat pada burung perkutut. Selain itu, uh, perangsang bunyi yang kedua ya, perangsang bunyi pada burung perkutut. Jadi manfaat larutan penyegar cabai ketiga itu perangsang bunyi pada burung perkutut. Yang tadinya burung perkutut itu jarang manggung tidak bunyi maupun malas bunyi bisa menggunakan larutan penyegar cap kaki 3 seperti itu dan manfaat yang ketiga manfaat larutan penyegar cap kaki 3 adalah menurunkan birahi yang berlebihan dan kita bisa memberikan larutan penyegar entah itu cap kaki 3 maupun pen larutan penyegar cap badak dan merek-merek yang lainnya jadi menurunkan birahi yang berlebihan jadi menetralkan birahi yang berlebihan sehingga Irahi, tidak berkurang, tidak kerotan, sehingga burung perkutut itu tetap stabil dan uh, pada fase porsinya seperti itu. Dan yang selanjutnya adalah menjernihkan suara pada burung perkutut. Jadi kalau burung perkutut magung, uh, ibaratnya huru tekung, huruf tekung, atau kalau ketekung, atau weu ke tepung, itu dia tambah jernih suaranya. Jadi tambah enak didengarkan, tambah jernih, tambah mengkristal seperti itu ya. Jadi uh, suara dari tembolok, ke kerongkongan ke hidung maupun ke paruh. Itu tambah jernih. Dan yang kelima adalah membuat bening. Tambah eh, mengkristal, tambah kering. Suaranya tambah kering itu manfaat. Larutan penyegar capa G3 kalau diberikan pada burung perkutut. Yang selanjutnya adalah membuat eh, tenaga dan mental pada burung perkutut dan tambah sehat dan nafas tambah panjang. Yang tadinya durasinya cuma eh, 2 menit, 3 menit, bahkan 5 menit, bahkan eh, setengah jam bisa molor ataupun bisa bertambah karena apa larutan penyegar KBG3 memang fungsinya seperti itu untuk uh, melegakan tenggorokan maupun untuk menetralkan beberapa birahi maupun untuk apa menstabilkan birahi dan meningkatkan power dan uh, perangsang bunyi juga menurunkan birahi juga dan menjernihkan suara pada burung perkutut nah seperti itu jadi paham ya dari awal sampai akhir tentang manfaat larutan penyegar capa ketiga yang harus kita pelajari, yang harus kita terapkan di kehidupan sehari-hari, di mana burung perkutut untuk burung perkutut bahan bisa, untuk burung perkutut ombiokan bisa, untuk burung perkutut setengah jadi bisa, maupun burung perkutut yang sudah jadi. Pokoknya di video kali ini eh, cukup sekian ya manfaat larutan penyegar capa ketiga, video singkat, bermanfaat, padat, berisi, berguna untuk para pemula dan yang belum tahu supaya supaya tahu tentang perawatan burung perkutut uh, untuk nguri ngurik kebudayaan Jawa, nguri ngurik kebudayaan Indonesia tentang memelihara burung perkutut. Pokoknya untuk seluruh, -seluruh semua saya saudara sehat selalu banyak rezeki yang berukah yang berlimpah diberi ketenangan selalu diberi kesuksesan selalu akhir kata uh, salam rahayu salam kumania salam persahabatan salam silaturahmi salam binikati balika salam kekeluargaan salam kuyu berukun selalu salam satu hobi dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.